Bo zaga khe khamthai se. Thongla le raipai te ha nouh tangmo kroi kho. Bo laikhlai khe dalam plehmo se. Bo nouh rao pho pai tong ha pho second installment rao hahmo kroi kho hing bo rao. Na lo ha nuh nai, je nai ni le. Hing bo rao pho. Akhe hahpai tong. Akhe nouh samrem samrem khe tang ri tong. Bo le nang nouh de? Bo khe khamthai para wo nouh tangmo ma na. Bo rao pho hing, nai di, nouh la khe pura pai ha hing. Second installment hahmo kroi khou. Ja hing bo nouh, nang lo nuh nai. Bo bagra ha. Second installment hah ya khna le mama. Second installment hah ya khou hing sa te hing. Tang paimo le baluh ha hing second installment hahmo kroi khou bo bagra pho tong ou. Nang joto sung bung ang sungmo bung khna nai. Second installment rang da ya khou ne? Da ya khou. Bre phuh se hah no si ya ning. Paimo le baluh tui tui sung tong ha hing bo. Doka rao khe pai khe pai no tong no ha. A se hah ya khong tong no. Joto si ou. Second installment rang hing no le pura pai khe apho second installment rao hah ya khou. Bo khe nouhba phai ye, tang paimo se chih nouhba phai ye jang khe kaoh thanng ha. Bo khe. Tere nai. Bekhe tang tong yag khamthai para. Naithaoma kheno tang le tang pai tong ha. 50,000 bai mi sa nouh te ba naimai sni. Yamchi tma hingmo lo. First pai, pai pho second installment hahmo kroi khou. Bo nai di, tini le joto brouh phai mi sei. Bo khe hokchu tong ye, tongnai rao ro nouhthai tini ada nai phai, ada khe wai rinai rao. Moi ro pengcha bai tong ou. Boro chung kene khe tongnai da.